nokdangko rikanigimin aro jerangkon dakbae on·engaha, man·bae on·engaha, uarangko bimang pilatna miksonganio anga an·tangba da·alo apsan kam ka·enga. Anga adita re·anggimin salrangni gimin agandapatna nangnikenga. Maina da·alo na·simangba bakrimna i·baenga, nako angaba. Bakrimna i·baenganio maini gimin bakrimnara i·baenga? Iani giminde gimikan an·tangtangni gisiko chanchiani donggen. Angaba bakrimna i·baha. Angara mai miksonganio bakrimna i·baha. Angaba an·tangni gimin talatna nanggen. Indin haije manderang bakrimna i·baja. An·tangtangni maiba nangnikanio, ba jinmani nangnikanio, an·tangtangni nangnikanio, ia an·chingni Kharkutta constituency-ni nangnikanio, maiba man·gnirangko nikanio, an·chingni development-rangko nikanio, songsalni gita, nokdangni gita, an·chingni salantio janggi tanganio man·dapani cholrangko nikanio, ia government baksa dongode, maiba cholrangkode an·chingna man·dapani cholrangkode on·telgen, da·o on·engana bate knalbo on·na man·gen. Ua cholrangko nikanio haide i·banaba donga. Uni gisepan da·ode anga angni gimin agangen. Re·anggipa somoio aganatgenchimode chel·ao aganatgenchimode, anga mama Okini somoion aganatna man·gen. Indiba uko aganatode o·pegen. Na bilsi 20-rang ong·enga angni politically kam ka·a. Ia politically kam ka·oba mai mission-o kam ka·a, uarangkoba talatoba haida ru·utnaba donga. Dikdiksa somoiko ra·ani gimin angade ku·mong rimna nangnika. Ku·mong rimpaanide an·chingni mikkango donenggipa kamrangko, an·chingna on·atgipa, ra·bagipa kamrangko an·ching matchotatna nanga. Aro on·enggipa an·chingna sorkarini on·enggipa, MDA sorkarini on·enggipa, an·chingni dilgipani dakdile an·chingna Kharkutta constituency-na dingtangmancha bang·bate ra·baenganirangara an·chingna chu·ongbeani ong·a. Agangen chu·onggijanide bang·a. Mo. Chu·onggijanikode aganna man·gen. Jerangkon chu·onggija an·chingna on·engachim, uarangko opposition-rangba agangen. Uako manga agangen. Tok, tok dake. Iba chu·ongakode aganjokne. Mo. Jerangkon an·chingna, jerangkon man·e on·engachim, jerangkon dakbae on·engachim, uarangko galeming donggijakba donggijakode agangen. Achim. Mo. Angba ku·mongna sika. Angade re·anggipa somoiode 2018 bilsiode, chingade an·tang chinga Silchara, angaba MLA chakata. NCP-o. Gorini noksao chakatanga. Io maidake, manderangni nangnikani donga. Manderangni nangnikani donga. Manderang nangnikaniko badia. An·ching jotoba chito. Ua manderangni batiani gnang. Da·alo anga maina, mijaloba susaiming da·alo maina. Doktorrang block demand committee-ni manderang re·anga. Chinga baita chadenge senga chinga iamo. Chadenge senga. MLA-na jol jol re·angming aramse asongeming golpona man·a gita. Da·dok Chief Minister-sa. Sak 60-ni dilgipasa. Meghalaya a·dokni dilgipasa. Saksa mangmangna base te·eming, ai, na·ade dakna ine agan. Dingtangmancha kena man·ja. Public donga. Chinga chadenge senga. Chadenge senga. Chief Minister ong·a altu altu kam ka·bana man·a gita nika. Indiba ia ong·ja. Kosto chakeming, sal sal re·eming, Chief Minister-ko gronggen, minister-rangko gronggen, dingtang dingtang line department-ni manderangko gronggen, maiba IAS officer-rangko gronggen, Chief Minister-na. Ian salo nangako ra·ba mitingo, ua nangako ra·ba mitingo, jegale ga·chokode. Are knaloba demand ka·na gita cha·gen an·tangde mo. Angni bi·gipakon ra·bae on·ani ja·mano kam matchotgijan nangjaanode, angara nangni kam matchotgijan. Ia miksongani gnang. A·ako on·jok, ka·sachake on·gipaba dongjok ta. Ia mol·molako tangtaka. Man·jok. Da·aloko bimang pilatnade. Iani gimin maini gimin agane community health center-ni gimin. An·ching Goalpara ra·enga. An·chingni sagiparangko. Minor operation-rangnaba Goalpara ra·enga. Ra·amo ra·jaenga? Ra·enga mo. Saba an·o donggiparang delivery-naba Goalpara ra·angenga. Minor-rangba ra·angenga mo. Ong·jaode Rongjuli ra·anggen. Aro mingsara ja·panchina unaba ka·pata. Uni iarangba. Aro anga ong·ja. Ian mona pandake, mona ba pa ba. Oe. Oe. Ian uni ada. Oe. Chong·motgipade. Ka·giminrangkode sing·jaenga, aganjaenga, sing·jaenga. Ka·giminrangkode sing·jaenga, ka·gijak. Gitchamba ino donga, gitcham ge·saba donga, uarangba ba·a. Gitalde chinga bang·gija mangmang donga. Da·si angni ripeng sara ISC ka·a. ISC. ISC. Indiba anga uno ka·engachim, ka·eming donga dongo. Suk ong·jaeming anga nike tom anga dongengachim, brange anga dongenga, darangchibade gija nike dongengachim. Anda boto ua mingsa mokapatangko. Nike ua saksa salsanga. Uara baba an·ching nokona okapata. Bemang dode hai mingsara ode uchi uchi chakema ine mona. Ui, adi aigen. Adi kusi ong·a. Maina dilgipakoba ja·panchoba namnika. Iani kamkoba ching area-san nikjaraba donga. Sir Conrad. Ka·enga ning, oe, Conrad, oe. Conrad-ko namnika. Oe, ukoba namnikataba. Ba ja·pangba. Aro be da·chode. Aro iara, aro an·chingni MLA-ra rikgita ka·aba. Seksi. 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 Uni uno, iakoba anga chanchiata. Indiba anga bege chanchirongba donga. Aro uamang angko mani uno anga jola nanga kusi ong·e nanga iba. To, ol makanaba, iarangba anga apsan daken. Kusi ong·e chinga party-o bakran pa·na nonsan mansa chade, iska tong mukti chade iba. Oe. Darang uda mija saksa pangai ba, ye uba uba de. Indiba angko darangba bilsa. Aganna nanggen. Kusi ong·e ong·e iba dongjoa. Oe. Maiko daken na, ora. Da·o chingade, uko songon, songon, dana bahan, kena songon, songon. Uko nangaiachim. Ka·ma sare oe. Sare oe. Sare oe. Ka·ma sare oe. Lower Sare oe. Sare oera songba donga? Ua donga. Maba. Gamsing, Gamsing. Oh. Bisik. Gamsing Bisik. Ha? Angni aganani song·ade, anga chanchiaha. Chingade chanchiachim, iba angni, ang baksa dakon, maisan dake meeting atcha, meeting atcha nasin. Nake ong·a. Anga chanchiaha, haida maiba dakgipa ong·ode nokkoba, MLA-ni gisikoba, ba saniba gisikoba su·chakeming, angkoba okamatna cholko ine chanchiaha. Ian bebe, angni mosa tangaba ka·ataha. Nang·kode MLA anga gnang, ade bibera jana. Damna anga chala ane. Anga chanchini tik man·aha saksa mandechi. Anga reloni table-ona, table-oni ki·tapona dake ta·bachim. Maina angko dake kal·akode, Mizoram milisani bi·ba bi·sasa, aro atchi gitalsa. Maina angko daka, ine chanchima duk ong·a. Ne misale jeksisaba chanchiachim. Uamangko sok ka·naba man·jaenga. Uamangkoba nike dakon, nike dakon. Dakon, dakon, ong·jaode, da·oni bachigenkoba chanchienga. Chan chanchiata man·tide, gimikna bon·sangja. An·chingsan noko jip jip dongenga, chanchiachim aro. Indiba, nokgimin pilakna skang nokgipako mitchasota. Maiba dakgipani gimin gisikchi jotdake on·ahako ine anga mitela. Aro angni angko aganatgipa angni mosa tangkoba mitela. Aro MLA-koba mitela. Maiba dakani gimin gisik rongtalgipachi jotdake on·aha. Sawa mangni somoiba come and go ministry ba dake. Ianga iba, ianga iba dake. Ua mandeni ka·tongo namja dongode, gisik rongtalgipa iangana, jensalo mandeni ka·tongo namgipa gisik dongode, dongkaman, uani dakaro. Nike dakako ine chanchia. Anga Gijangkoba ku·patengabo namanina agane agate ku·patenade. Maiko ku·pategen cha·dame mande diba jibongbo an·tangni uia gita aganpaignokmo. Angna bate dal·batgiparang, angna bate ja·dalgipa, bolchakgiparang, skia man·giparang, na·simang angni agananirang, banoba angni ku·chatanirang donggenchim ong·ode, kema ka·pabo, anga na·simang baksa baksan dakgipa kattarangko agane, nama chanchirimaniko golpogrika gita na·simang baksa da·o mongrimaniko anga on·na sikpaenga. Salsa batbat, walsa batbat, chingni katchanirang ong·roroa. Maina, Mattapario, be·en an·gital naa gita, be·en an·gital sika gita, chinga dongsogipararasan ong·aigija, apsan constituency biap ge·saoni, dingtang dingtang kona noksikoni, apsan party ge·sako bakrimna ine, dingtang dingtang doloni, dingtang dingtang partyrangoni re·bae NPP partyo apsan join ka·na ba bakrimna miksonge sakantian gisik ka·tong gimikchi na·simangni re·baanina skanggipa anga na·simangko angni gisik ka·tong gimikchi na·simangko anga rimchaksoa, sakantikon salam. Hai, an·ching dongenggipa wakkarangnaba, kam ka·giminrangnaba, angni pagiparang, adatangrang, mamatangrang, nogiparang, abigiparang, aro pilak Tampa Khetio donggipa partyo kam ka·giparang. Dingtangmancha anga an·chingni Nokgipa Isolko mitela, aro na·simang sakantikoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·a. An·chingni a·gilsako dongoara, an·chingde politics inggipako nanga. Politics-ara political science, political scientist-rang agana. Politics-kode jensalo an·ching ra·sita apsanan politics dongpana nangaina. Politics donggijade an·chingara janggi tangna man·jana. Ra·sita apsanan an·chingara politics dongna nangana. To ia kattara ong·bebea. Da·alo gimikko dakoba an·chingde politics nangaia. Cha·aoba politics, tuoba politics, re·oba politics. Indiba bang·batan agana politics-kode angade, politics ingipakode angade namnikja ine agana. Indiba politics-ko nangaia. Beben na·a game sue cha·naba donga songnoko. Indiba nalo na·a maigipa kamde politics-kona soangaia. Game cha·gipanaba politics nangaigen. Poraigipanaba politics nangaigen. Business ka·gipanaba politics nangaigen. Una agre songsalo janggi tangnaba politics nangaia. Unigimin politics inggipara an·chingni Isolni ka·mao ia politics inggipachin an·chingara janggi tanga. Da·alo giljako agangenchim ong·oba, giljaba ge·sa organization ong·a, ge·sa society ong·a, aro uachin an·ching Nokgipako mania. Unigimin, da·alo an·chingna pilakko daknaba politics-ko nanganigimin, an·ching da·alo, an·chingni songoba, an·chingni state-oba, an·chingni pilak kamoba politics-chin an·chingara janggi tanga. An·chingara an·chingni songdangko, an·chingni a·songko soritena man·ja. An·ching economic condition gipako nang·aia. Ia economic condition gipara mai dakgipa ska. Politics gipara a·songko sason ka·ana, economic condition gipara salanti janggi tangani ong·skana. Da·alo sason ka·naba cha·ani ringani dongjaode mamung dakskana man·ja. Sason ka·naba cha·ani ringaniko, ganani chinaniko an·ching manderangna nanga. Uako man·osa an·chingna janggi tangnaba man·a, aro politics-ba man·a. Uni gimin ripengrang, da·alo anga bilsi 5-ni somoio na·simang baksa politics-koba dakaha, aro politics-o dongeba maiko janggi tanggen, songsalo maiko janggi tanggen, ukoba anga bang·gija jegita man·a, rama jal·angko tarian baksa, current-rangko tarian baksa, chirangko tarian baksa, mobile tower-rangko songdoan baksa, un baksana salantio maidake re·rurae janggi tangna man·gen, nokdangko maidake chalaigen, uakoba dakna anga ready ong·aha. Ready ong·a. Kam ka·a. Ripengrang, na·simangni jamban segimin anga bang·e concentrate ka·na man·ja. Maina ia Kharkuttaoba jekon dakna nangachim bilsi 50-ni gisepo iarang dongkuja. An·chingni a·dokreba an·chingni area-an ong·a. A·dokrechiba bilsi 50-o jeko dakna nangachim uako dakna man·kuja. Jekai ia Mandarikamo National Highway inggipani namen sepanga. Aro na·simang nikatgen, ia an·chingni Dudhnoide an·chingni noksul songsol ong·a. Dudhnoide nakpile area ong·jok, town ong·jok, jila ong·jok, indiba an·chingni Chilpara, an·chingni Tengasot inggipade songada ong·kuenga. Apsan dake, Dorangrede city town ong·engjok, indiba an·chingni ia Kharkutta inggipade songada ong·kuenga. A·dokrechiba, Toptora inggipade namen city town ong·engjok. Da·si angni re·bao 10, 9 baji ong·oba gimikan bajar sokkuenga. Indiba an·chingni a·dokrede andang nokmong dakaijok. Iara maini a·sel? An·chingni area-ni dingtanggrikani donga. Da·alo Dudhnoiro sawa donga? An·chingni ripengrang Bengalirang, an·chingni ripengrang Biharirang, ba gipin gipin Assamese-rang, indakgiparang donga. Indiba an·ching area-ro sawa dongska? An·ching A·chikrang donga. Maini gimin nakpile an·chingara difference ong·a? An·ching uko nikatenga. Da·o bilsi 50 ong·jok an·ching state man·a. Indiba an·chingni area-de Kharkuttade uan songada ong·kuenga. Uani gimin anga gisiko ra·biani donga. Jensalo anga MLA chakataha, MLA ong·aha, gisiko ra·biani donga. Ia dakgipa town-rang donga, dakgipa jilarang donga. Angni songara maidake da·ona kingkingba songada ong·kuenga. Uani giminba anga chanchia. Uni gimin ripengrang, an·chingni ia Dudhnoiko, an·chingni ia Damrako, an·chingni Tengasotona, an·chingni Chilparaona ra·bana man·genchim ong·ode, an·chingni janggi tanganiba tang·dogenchim. Ia Kharkuttako, Kharkutta gita dake, Doranggre gita dake, an·chingni Kharkuttako dakatna man·genchim ong·ode, an·chingni janggi tanganiba tang·dogenchim. Jekai an·chingni Dudhnoiko jambal gita dakgiparangchina ra·angna man·genchim ong·ode, an·chingni janggi tangani tang·dogenchim. Jambalo an·ching bajarko kuliaha. Bajarko kuliaha. Indiba bajar kuligenchim ong·oba, so·bra danchi cha·anggipa gita daka. Saoba maikoba palenga, saoba maikoba palenga, bajarma, ma maiama an·ching nikna man·ja. Ripengrang, da·o beben an·chingni gamingchi cha·giparang, te·rik bang·a, gue bang·a, i·ching bang·a, anaros bang·a, pan bang·a, gulmorich bang·a, an·chingde resources ingipa bang·a. Gamingchi cha·ao, janggi tangao, maiko nanga, ua gimikkode an·ching man·skara. Indiba an·chingara business ka·naba, palnaba, bajarba dongskaja, aro maidake bachina palatode tangka bang·bate man·gen, ua dakgipaba dongskaja. Uni gimin ua dakgipa gimikkoba an·chingde chanchina nanggen. Uni gimin an·chingni bi·sarangko sakoba business ka·na skina nanggen, sakobara dokan dakna, sakobara poraiatna, uani gita dakgenchim ong·ode, an·chingba Dudhnoiko an·chingni Kharkuttana ra·bana man·gen. An·chingni Turako an·chingba Jambalona ra·bana man·gen. Angni aganani songanide, ua dakgipa city-rangko, town-rangko an·ching ong·atna man·genchim ong·ode, an·chingni janggi tanganiba tang·dogen, mangba mangba. Da·si agangipa, an·ching te·rikko, ia an·chingni Asia-o Asia samsaniode an·ching te·rikko man·batgipa ong·a. Te·rik an·ching man·bata. Jeko agangenchim daina dibina bateba uchi Resu Mendina bateba an·ching man·bata, Garo Hills-oba. Ia te·rikrangko an·ching maidaka damo, nama damo an·ching palna man·genchimode an·ching rang·san tang·dogenchim. Aro ia te·rikara gipin a·songrangode da·o Assam mangmangon te·rik ge·ode a·sel on·na nanga. Aro ua te·rikba changsa den·ahaode uan cholijajok, mon·aia. Indiba an·ching Garo Hills-o dakgipa rasong donga. Changsa ge·on komibioba bilsi 5-de an·chingde ua te·rikoniko de·tai tai janggi tangchongmota. Indakgipa an·chingni a·sel gnanggipa an·chingni a·songde ong·a. Ia te·rikara a·sel on·gija an·chingde a·mango taiming bitenga. Aro ia dakgipako a·gilsak gimikko man·na neng·a. A·gilsak gimikko man·na neng·a dakgiparangko. Aro iako an·ching gipin a·songoba a·sel on·gija an·ching a·ao tarie bitenangaigipa bosturangkode ia dakgipako man·a, a·gilsak gimikko paglasa. Indakgipako man·ja. Ia dakgiparangko an·ching gipin a·songchina name kae uiatna man·genchim ong·ode an·chingona dakpile manderang ra·na re·bagenchim. Indiba uarangkoba an·ching an·chingan dakna nangenga. Uni gimin ripengrang, da·alo ia bosturangko an·ching angni aganani miksongade ia bosturangko an·chingni ge·gipa guerangko, panrangko, bomlarangko, te·rikrangko, jekai sumurangko nama damo palna gita an·ching iakoba an·ching dakna nanggen. Unosa an·ching janggi tangani bewalrang tang·dona an·ching man·chongmotgen. Uni gimin ia politics iako name mangrake dakna man·genchim ong·ode ia politics-ba mangrakena ro·bilagen. Da·o anga NPP baksa bakrimna sikenga. Iani giminba aganna sikenga. Da·alo an·chingni Pa Conrad Sangma ia 2018-oni a·songko name tom·tome dila. Na·simang Jambaloba adita bajarba dal·gnok dal·na kingking. Kangoni gita cha·baode. Maina te·rik stockrangko uno dakahachim. Indiba kidnap ka·a, bang·a manderang kidnap ka·a. Kidnap ka·e buringrangchi ia badebarangko goe bagaljok. Indakgiparang donga. Skangoni gita ka. Uni gimin darangan re·bakenga. Indiba jensalo 2018 ong·o, an·chingni Pa Conrad Sangma Chief Minister ong·aha, a·songko tom·tome ra·chel. Skangode gogrika, dakgrika, Jambal inggipachi re·na kena, Kereng inggipachi re·na kena, Silki inggipachi re·na kena, ia Kharkutta town-ona mangmangan, gipin a·songni manderang re·bana kena. Indiba an·chingna Nokgipa Isol dakchakaha, da·o tom·tomaniko man·a. Ia tom·tomaniko na·song man·na sikkuengama, iako na·simangko sing·na sikenga. Ia tom·tomaniko na·song man·na sikkuengaba, an·ching man·na sikkuengaba? Iako man·na sikkua ong·ode an·ching apsan tom·oi kam ka·na nanggen. Gogrika, dakgrika, su·grika, kidnap ka·a, jailchi rimanga, thanao chipa, ia dakgipa rarasachim. Indiba da·o an·chingna namgipa condition-ko, situation-ko tom·tomako an·chingna ra·baaha. Ian an·chingni dilgipani dilna changanichi. Aro uni ja·mano da·o an·ching nikenga, service ka·giparangde jao jao man·paenga. Indiba gami sue cha·gipade bano jao man·gen, man·ja. Indiba an·chingni dilgipa Pa Conrad Sangma, ia songo noko donggipa angni ma·gipa pagiparangna loan ong·jana, na on·enga. Indiba na·a iako name jakkalna nanggen. Kamna na·a jakkalna nanggen. Na·a maikoba business ka·na a·bachenge, maikoba game sue cha·o, maikoba an·tangna, mikkangchi janggi tangna. Uko dakna nanggen, loan ong·jaode na on·enga. Ia tangkarangko name jakkalemung an·ching janggi tanggenchim ong·ode, an·ching economic condition okkri cha·a sijawa. Maina government-ba tangka on·enga da·o. Unbaksana an·chingde gong·giparang, kam ka·giparang, molam bitiba bang·a. Indiba an·chingni bewalara da·o 500 man·ode uko gimikko koros ka·a. 5000 man·ode uko saoba juta ra·gen, saoba cycle ra·gnok, saoba gori ra·gnok, saoba be·en ra·gnok, indake bon·ata. Saving an·chingde namja. Uni gimin ripengrang, ia an·chingni Pa Conrad-ara songni nokni manderangnaba, name su·e cha·giparangnaba ka·sachake da·alo ia gimikko an·chingna tarie on·enga. Ua tarie on·aniko beben office-osa tariaiachim. Indiba da·alo an·chingni dilgiparang ianoba an·chingni manderangna dakchake on·enga. Aro chinga, da·si an·ching dilgipa aganenga, tangkako on·enga, indiba ra·na changjaenga an·chingni manderang. Tangkakode self help group-naba on·enga, da·si aganenggipa an·chingni youth-rangnaba, club-rangnaba tangka on·enga. Public-naba tangka on·enga, indiba ra·nan changjaenga an·chingde. Ra·nan an·ching changkujaenga. Cha·bonakon an·ching cha·na changkujaenga. Aro bang·a leader-rang iako uiatja. Anga na·simangna iako agana, bang·a dilgiparang iako uiatja. Ia gimikko public uiahaode angara maiko dake cha·gnok? Public-rangni dilgiparangba indake daka. Taria, biscuit taria, dingtang dingtang cha·aniko taria. Ua dakgipa an·ching dakna nanggnok. Unosa an·ching janggi tangna chol man·gen, an·ching chadamberang. Uni gimin ripengrang, ua bagabata ua chirikko, biscuit tariani, cake tariani, dingtang dingtang rokomko tarianiko anga iano ra·baaha. Ukoba dal·e an·chingna tarina nanggen. Uano dingtang dingtang activities-rangko dake an·chingni Mumbai-china, Kolkata-china an·chingba watatskana nanggen. Aro da·si bija jilani gimin an·chingni adagipa jonggipa aganenga. Da·alo bija jilanikoba an·ching tariengjok. Anga da·si pringo ua Sambrak area-ni manderangko golpoengachim. Aro saksa ua bijao kam ka·enggipa, bija organization-o ka·enggipa an·chingni bi·saranga. Bisong a·a sandiangaha. A·a sandiming badiaba badiaba biaprangko man·jok. A·a son galgipa biaprangko. Uno bia aganengachim, anga iano behol satgen, behol ge·gen, game gamgen, ge·gen, bitchilko na·a ra·bo, ua biapo beholni bibal balmiting somoio chinga bija box dongen. Jegita a·a donga chingna on·bo, chinga gameba on·gen, ge·eba on·gen, bitchilko na·a palna man·gen, ua palakoba chinga ra·pilgen. Indiba ua nang·ni a·ao chinga bija box-ko dongen ineba a·bachengjok. Uarangkoba an·ching dakna man·gen. Da·oba na·simang badiaba na·simangni a·ako bigha 2, bigha 3 ba jegita man·a biap donga ong·ode da·alo na·simangba on·bo. Uno game ge·e behol sateming bija box dongen. Je biapo na·simang box-ko donachim, maming maja dakjaode, haida ru·ute ua bija bitchi tarina nangnaba donga. Indiba jensalo behol grimo dongenchim ong·ode, rang·san jasa jagni box gape bitchiko man·gen. Ua dakgipako da·o system-rangko tarienga. Ia system-rangkoba an·ching dakna nanggnok. Maina biap dongjaengjok an·chingba an·chingni chadamberangna. Ripengrang, iarangba an·chingni janggi tangna chol. Alcha Patalo paragliding, Rongmagitilo roani, na·simangni Jambalchi, Chekreng aro Sundari inggipako anga tariachim, matchotjaha. Indiba Rongmagitilko tarijok. An·chingni Alcha Patalko tarijok. Alcha Patal, Ronggrim, Rongbrak, mamingnaba choligijagipa. Indiba iaba sona gita dake gamchatgipa. Mai dake iano bilaniko bilna man·a, gipin a·songni manderang bile rona namen kusi ong·a. Jegita tangka ong·oba bilaia bisongde. Tangka ong·angaia. Unona gipinchini manderang Assamchiniba rona i·bagnok, bilna i·bagnok. Tangkaba man·gnok. Aro uamangna da·alo bilna man·jawa, knalo bilna gita, uno bilna gita hotel-rangkoba rikna nanggen. Cha·ani ringanikoba ready ong·na nanggen. Uno tangkako so man·gen, na·simang man·genba. Uno dokan bajar dake na·simang man·genba. Chekrengdariko name tarigenchim ong·ode picnic cha·na i·bagen. Na·simang ia Rongmagitilchiba season-ni somoio nikenga. Uchi Na·kachigongchiba na·simang nikenga. Hajalni hajal manderang i·baenga. Dokan bajar dakenga. Tangkarangko man·enga. Uani giminsa Rongmagitilko kulia. Uani giminsa Alcha Patalkoba taria. Uni giminsa ua na·songni chekreng darikoba chinga tarina chongenga, ramarangko tarina chongenga. Ianako janggi tangani cholrangko an·ching nanggen. Khali politics NPP, khali Congress, khali HPMC agana ong·joa. Party-de ong·angaigen, chasongna. Indiba, party ong·ani giseko, an·chingara maidake janggi tanggen. Ukoba an·ching ma·siskana nanggen. Nang·ko iachi singchepangbo. Nike. De. Mama iachi singchepangbo. Hoe. De. Ne.